Jotono hambai tei jotono khulumkha ani Twimuk channel ni video nai tongnai ani takhuk tei bukhuk songno. Takhuk tei bukhuk song, taklai bisi bo chini Jamatia hodarok Pitra Kwthalni moyalni Saimura kamini lukuni chokdri borom gwnang Lokho Boli Jamatia no luku no bainawi taklai bo haino hai chini Jamatia hodarok 433 khipi bisi kok malaimung panda o Saimura kamio songsajak kha. Oro phaiwi sokphaijak chini Jamatia ni hodarok, hodani bwsarok jotono phai sokphaijak. O salmari wngkha oro program chengjakmani Ingreji 9, 10, 11 December 2023 ni salmari o no program songsajak. Hwnkhe tinini salmari o hwnkhe chwng chini Jamatia ni hoda okra borom gwnang sir Bipra Kumar Jamatia ni khuktwi chwng silai sinai. Tini salo hwnkhe paithakni program o hwnkhe chini Jamatia hodani mwtaini kormi rok kengaibo tei chini Jamatia hodani committee song kengaibo tei pot kwtal mango haini bagwi oro chini Jamatia hoda okra borom gwnang sir ni khuktwi chwng srai srai khe chwng khna lai sinai chini Baba Goria biyak gwnangni kherphang swba bo wngkha, botrono twi bo moyalo sokha, swba bo kherphang mankha, botrono srai srai khe kok sai khwnarwi bagwi ang chini Jamatia ni ha hoda okrani sir no ang koijao. Thungno detail chini ha hodani bwsarno sakhlai rwni bagwi ani channel ni phaisingtwi. Belai belai khe hambai, chini takhuk media songbai swngjakmani kok, chwng omo kwtal ya, chini Jamatia hoda, bisi brwng omo hai kheno 3 din rongwi bisi kok malaigwi, kok chap laigwi, samung tang laigwi phailaimani tabok 433 bosor taklai 9/12/2023. Taklai hinkhe kwthar Pitra Moyal, Saimarwa kamini Lokho Boli Jamatia Chokdrini noksano bainawi chwng taklai bisini bisi kok malaimung Jamatia hoda. Oroni o chwng 9, 10, 11 tini chwng choturtho odhibeson sa thangkhe waibrwi philbrwi achukmani soba. Oroni o chwng paithakni resolution nalaikha, bwskang bisani samung tangjaknai ba ama Mabarigo khulumnani, Sibarigo khulumani, Gumti no, ama Gumti mano khulumani, Buri mano khulumani, tei Kosoma amano khulumani, somosto mwtaino khulumani, tei Unukuktini mwtai khulumani, Dongo Raja khulumani, thung paireno chwng resolution khaiwi jotto hodani soi nalaiwi samung yaphago ronglaiwi tei Baba Goriani mondir tangnani thung paire kok chaplaiwi tini khe kosolaimani din. Oroni o sathai kwlaio chwng 5 bosor, 6 bosor, 7 bosor hinkhe no chini jara kormochari, kherphang, mwtai balnai, ochai, je por chongjaknairok je choleliya wng thangha, kisa dwgwi thangkhe boni kherphangni loge tangnai bandari hondi, jogaliya hondi, jala jughali tongnairokbo dwg khlai choleya wng thango. Haini bagwi chwng je cholejakrokno tak jora narwk laigra laha je mwtai balnai, ochai, borokno narwk laiwi bortoman mwtai kotor Baba Goria biya gwnang kami kwtalo tongnai Muti Chandra Jamatia no taklai lengla rwjak laha, boni poriborte bo bai besi chalya hai hai Pitra kami twi khama moyal Durjoy Jamatia ni, Durjoy Singho Jamatia ni nukhungo o mwtai kotor Baba Goria bono pujari wngdi hin Jamatia hoda kobok laiwi tabukno khutrang rohor laiwi tak borok kurung kuthung anando khe thanglaiwi tongo. Aswk jorano chini taklai bisini bisi kok malaimani program chwng aswk kheno tak mai chalai twi nunglai jotto Jamatia hoda jani ja nokja kaham kwrwng khe soklai bai jani hi Baba Goriani thani chwng khulumlaijagwi kosolaijaknai kha. Tei kaisa ma swngrwnai borom gwnang sir no, chini hodakrano. Sir, hwnkhe o tak kherphang chini biya gwnangni bo bwswk bisi oro tongkha, kherphang chakha. Bono kisa luku songno sai khano bwswk bisi kakha bo. Soi bar kok wanjwi bai hinkhe phildok aro Baba Goria mwtai kotorno boni nokhlago puja khailai laha. Hinkhe bosor hinkhe to prai tabo ha he khongphi mak 10 tarikh si sokphaiya nangnai. Aroni mwtai karwi tlangnai hinkhe Mag 10 tarikh tlangjakya. Hinkhe tak Mag 10 tarikh sokphaikhe pura 6 bosor kasinai ta. Hinkhe total hinkhe mwtaini kormi bwswk jona tini kengai kha, bwswk jona pot kwtal mankha, botorno kisa detail sai rwphikhe. Tini kengai ma he, kengai bai le ha, prai char panch jona kengai le ha. Haiphano bono hoda naikolwi naichongwi taja tongkho, cholekho, bura wngyakho, tei bisa ma tongnai, tei bisinwi ma tongnai, tei khe keino sokoliya jotono narwk tongphila. Hinkhe belai belai khe hambai tei ang khulumgo chini okrano. Hinkhe do, do, do. Takhuk tei bukhuk song chwng khna laikha chini hoda okra sarni khuktwi. Chini tabuk chwng kok salai phano haino hai chini Twikhama moyalni panchai borom gwnang sir Bipra Hari Jamatia boni khuktwi chwng silai phinai chini sarni khuktwi. Taklai to chini Twikhama moyal bisingo no kami o no Pitra kami o no mwtai chini sogwi le ha biya gwnangni kherphang khe bwswk bisi pore no Pitra kami haya khe ba chini Twikhama moyalo mwtai sok khe botorno detail khe sir kisa lukusono sai khna khe. Puila swkang nini sinimung rw. Osongkho dhonnobad. Twimuk channel sorok bai kwrwngmani bagwi. Ani porichoi hwnkhe ani bumung khe Biprohori Jamatia. Ani para khe Thaipung Hathai, Twikhama Moyal. Goto 1977 no age oro Pitra kami mwtai tongmani. 77 no hwnkhe ni Pitra kami ni Tota kami thanglaha. Hwnkhe tabuk 77 ni pore tabuk hoda song hahai berphikha Twikhama moyalo Pitra kami o kherphang rwani hwnwi. Hwnkhe no o bono chwng tabuk kherphang rwlainai, jehetu oro kherphang kwrwini karone hoda song ano khutrang yaphai rwlaha, barjarwi rwlaha je kherphangni obono khutrangno nwng no tlangwi bono roi sidi hi berjama bai ang kher gosei mana jala ha hodani, hwnkhe chini Twikhama moyal belai khe no tabuk hohom dodom tong, kha tongthokma phaio, jehetu kherphang soklaha tabuk chwng oroni jotto hodani borokno bo kobokjak kherphang rwlaimani jaga jottono thangwi gorom borom rwlai baijanai he ang ani moyalni pokho theke ba panchaini pokho theke ani bektigoto pokho theke ang borokno kobokmung narwkjago. O, tei kaisa sano swngmung, bwswk bisi pore Pitra kami mwtai sok phaibo bono kisa detail sai khe. Bwswk bosor por, bo sono ma to son to sala hana. Bo ba hisab khai nai kha 97 ni 80 twi rondi, 80 ni tabo 40, 40 ni 43, 44 bosor pore. 44 bosor por na? 44 bosor. Dui kom 70 ni, tin kom 70 ni swkang si mwtai ongkhai thangma ba. Hwnkhe tei kaisa sir kherphangni bo hai hai chini tak Twimuk channel video nai tongnai chini Jamatia hodani bwsarokno kisa sai rwphikhe kherphang. Kherphangni tak kwtal kherphangni bumung wngkha Durjoy Singho Jamatia, para khe Pitra kami, boni post office khe Pitra Bazar, PS khe Killa. Hwnkhe post office khe Pitra Bazar no, Udaipur Gumoti district o. Dongkhe srai srai khe sai khna mangwi chini panchai sarno belai belai khe hambai chini Twikhama panchai no. Hwnkhe takhuk tei bukhuk song nirok sai mankha na chini Jamatia hoda bai tini sakhlaijak kha chini Baba Goria biya gwnangni kherphang swba bo wngkha bono nirok silai le hana chini Twikhama moyalni Pitra kamini o nwng chini Baba Goriani kherphang sogwi le hangkhe nirok nai tongdi tei borokni update nirokno ang rwi rwnai. So ekai nai tongdi nirok Twimuk channel nai tongmani bagwi nirokno hambai tei se nirokno khulumkha joi Baba Goria. Tabuk phai tongbai le ha chini kherphang kwtalni nogo chini hodani borokrok oro jotono lamsoklaijak chini Twikhamani panchai songbo lamsoklai tongo tei oro Pitra kamini lukuni borokrok jotono tei Twikhama moyalni borokrok jotono lamsoklaijak. Kiton bai khe hohom dodom khe kherphang nogo tabuk halai tongo. Norok nai tongdi, oroni mangpili nang phunukgo. Oro joto khatung khaja khe kamini borokrok lamsoklaijak tei moyalni borokrok. Omono kherphang kwtalni nok. Kherphang kwtal borom gwnang kherphangni gosai Durjoy Singh Jamatia. Tabok twi khama moyalni pachai kherphang kwtalno phungni mala karwi tongo borom rogwi. Twi khama moyalni pachai kwnwi. Wngkha kherphangni nok. Oro jotono hodani borok rok phai sok phaijak. Phungni mala kanwi borom rok jotono hodani borok rok tei moyalni borok tei kamini borok rok.